Selamun aleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Kuruluş Osman'ın bir sonraki bölümünde yaşanan olaylardan bahsedeceğiz. Moğolların sonunun ne kadar süre bize gösterileceğinden bahsedeceğiz. O yüzden arkadaşlar, videoya başlamadan önce bu kanalda yeniyseniz lütfen kanala abone olun ki gelecek tüm videolarımızın bildirimi size ulaşabilsin. Moğol kumandanı Niman'ın sonundan bahsetmişken arkadaşlar, tahminimize göre Moğol kumandanı Niman Sultan önce Alauddin'i öldürecek, ondan sonra bize Osman'a yol gösterilecek ve Niman Osman ya da Niman tarafından öldürülecek. Yoksa öldürülecek, hangi bir oda topraklarına geri gönderilecek? Arkadaşlar, bu konudaki görüşlerinizi mutlaka yorum kısmında belirtmelisiniz. Bir sonraki videonuzda görüşmek üzere, o zamana kadar Allah hafız.